Mae Ysgol Llanarmon yn ysgol cyfrwng Cymraeg wledig sy'n cynnig dosbarthiadau bach a chartrefol. Caiff y ddisgyblion amrywiaeth eang o gyfleoedd i arloesi a datblygu i fod yn ddinasyddion sy'n falch o'u iaith, cymuned a diwylliant. Rydym yn ysgolion cymunedol cyfeillgar sy'n creu dysgwyr annibynnol, creadigol a pharchus ac sy'n annog ein plant i fod yn ddinasyddion moesegol a gwybodus am ein byd esblygol.